Салам хьо хилда тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна хьахулаш бола бутт ба Даьла Элча шийна чу ваь волаш бола бутт, صلى الله عليه وسلم. РабиӀул-Аввал яхаш бола бутт ба из. Масса болаш бола нах вай мехка къаьстта пайхамар везар гучадоаккхаш, массане дукха болча наха мовлат а дешаш, иштта наха лерхӀам беш бола бетта бутт ба из. Ӏаламнаха барт тайна да из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, оршот дийнахьа ваь хилара. Иштта барт тайна да Ӏамул-Фил оал цох, пилашца КаӀбат дохаде, Абрахьат яхаш вола паччахь тӀа а вена, пилашца КаӀбат дохаде шу хинна из хилар Ӏамул-Фил аьнна оалаш да из. Амма бакъда, ورجح جمهور العلماء, Ӏаламнаха толаш лаьрхӀа, дукха бола Ӏаламнаха толаш лаьрхӀа оттадаьд-кх из Даьла Элча цу РабиӀул-Аввал бетта ваь хилар. Кхыболаш бола Ӏаламнах, цхьацца бола Ӏаламнах кхыболаш бутт, кхы-кхы бетташ хьоадой, амма бакъда дукха бола Ӏаламнаха РабиӀул-Аввал бутт бар из, 570-гӀа е 571-гӀа шу да-кх яхаш, иштта Ӏаламнаха хьоадаь моттиг я из къамаьл толаш а долаш, вай мехкара Ӏаламнаха из къамаьл чӀоагӀа лоархӀаш, даим из хьаийца-ийца лорадеш вай мехка лаьтта дола хӀама цу хӀаман тӀехьа да. 12-гӀа ди хилар цу РабиӀул-Аввал бетта, из Ӏаламнаха толаш а лоархӀаш да. Амма бакъда 12-гӀа ди дац, кхыдола денош да, шоллагӀа ди да, бархӀлагӀа ди да яхаш, иштта кхы тайп-тайпара кхыдола денош цӀераш йоахаш Ӏаламнах болаш ба. Бале, амма бакъда дукха бола Ӏаламнах вай мехка, иштта укх дунен чу латташ бола Ӏаламнаха барт тайнар мала да, РабиӀул-Аввал бутт из хилар, 12-гӀа ди хилар. Массане цхьатарра барт тайна, иджмаӀаца оршот ди хилар да, цунгахьа пайхамара хьадисаш хьадоагӀандаь, صلى الله عليه وسلم. Из мовлат дешар хьоахадеча метте Хьасан ал-Басри яхаш Дала дика деча наха, салаф солихӀина волча табиӀий наха саг хиннав-кх, цо йоах, Дала къахетам болба цунна: وددت لو كان لي مثل جبل أحد ذهبا فأنفقته على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Ухьуд лоам массал дошо хилар дезар сона, аьннад цо, из деррига дошо, из деррига рузкъа Даьла Элча хьеставеш мовлат дешара тӀехьа аз дӀадохийтаргдолаш, аьнна. Иштта имам СуютӀи, رحمه الله, Дала къахетам болба цунна, цо йоах, بالوسائل في شرح الشمائل яхаш долча жайна чу хьоахадаьд аьнна, Ӏаламнаха белгалду-кх из: ما من بيت, цхьа цӀа ма дац, أو مسجد, е маьждиг, أو محلة, е моллагӀа моттиг, قرئ فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хьеставеш шийна чухьа, шийна цу моттиге мовлат дийшачул тӀехьагӀа, إلا حفت الملائكة ذلك البيت أو المسجد أو المحلة. Цу моттиге, цу цӀагӀа, е цу маьждиге малайкаш гобеш мара, وصلت الملائكة على أهل ذلك المكان, цу моттиге болаш болча наха тӀехьа, цу мовлат дешаш йолча моттиге, мажлисе гобеш болча наха тӀехьа малайкаш салот дехкаш мара. وعمهم الله تعالى برحمة ورضوان, АллахӀа массанена а, цига мел бехка болча, цу моттиге мел болаш бола, из мовлат дешаш йолча моттиге мел болаш болча наха цхьатарра къахетам беш, АллахӀ цхьатарра царна раьза хулаш мара, из моттиг ергма яц цар, аьнна, имам СуютӀис юкъеста хьоахадаьд аьнна, Ӏаламнаха белгалдеш да. Из хӀанз из мовлат дешар, из мел долаш дола, из РабиӀул-Аввал бутт лерхӀам бар, из дика долаш, Ӏаламнаха хоза лоархӀаш дола белха болх ба, хӀана аьлча пайхамар везар цунгахьа гучадоаккхар доландаь. Из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, укх малхара дунен чу валар, адама, масса долча халкъа, масса долча Ӏаламана из пайхамар вайтар, Дала бакъ пайхамар ваь, доккха ниӀмат да из. Доккха дика да из Дала вайна даь. Дала къахетамца вайта ва из. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Оаха хьо вахийта ма вац цу наха юкъе, дерригача Ӏаламан къахетам бахьаш мара. Масса долча Ӏаламан къахетам бахьаш вайта вола пайхамар ва из. Из иштта хилара, из бакъ пайхамар хилара, Дала из къахетаме вайта хилара, деррига Ӏаламан къахетам бахьаш вайта хилара, дуккха муӀжизаташца Дала хьабакъдаьд из далил долаш, цу заман, тахан вайна бӀаргагуш латташ долаш. Масала, цу пайхамаро, из бакъ пайхамар хилара муӀжизатех да-кх, صلى الله عليه وسلم, ше дийна волча хана тӀехьарча замана хургда аьнна, лега дезаш дола белхаш къайле оал цох, хургда хила дезаш дола хӀамаш пайхамаро дувцаш хилар, из дийца хилар. Иштта тамашийна йолаш, жайна хьоахаеш белгалонаш я цу муӀжизатех, صلى الله عليه وسلم, элчанга гаьно къамаьл деш хинна хилар. Царех да-кх Ибн Ӏумара дувцаш дола хьадис да, Даьла раьза хилва царна, цхьан дийнахьа Даьла элча цхьан наькъа араваьнна водаш вар из, цигача водаш цхьа Ӏарабех саг вайра пайхамара. قد دعاه إلى الإسلام. Пайхамаро ислам дина чу чувола аьнна аьлар цунга. Ислам дин гучадаьккхар цунна. فقال, цу Ӏарабечо аьлар. Ӏараби малув аьннача тӀехьа дӀа лоамара Ӏарбий оал цхьаболчар, аренашкахь лелаш вола бедуин ва-кх из. Цу Ӏарабечо аьлар аьнна йоах пайхамарга: من يشهد على ما تقول. Ӏа яхаш долча хӀаман тӀа хьо бакъ пайхамар хилара тӀа тешал дергдар малув хьона укхаза аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم: هذه الشجرة. Ер гаьна я-кх аьнна аьлар. Ер гаьна я-кх. ثم دعا الشجرة فأقبلت تخطى الأرض حتى قامت بين يديه. ТӀаккха из гаьна тӀаийхар пайхамаро. Ишарат даь цу гаьна, хьатӀаийхар цо из, ший яллачара лаьтта хьаэхка-эхка, ший овлашца хьаараяьнна, пайхамара хьалхашка дӀаэтта, وقالت, аьлар цу гаьно аьнна йоах: أشهد أن لا إله إلا الله. Аз тешал ду-кх, АллахӀ воацар кхы Даьла ма вац. وأنك رسول الله, хьо Даьла элча хилара тӀа тешал ма ду аз аьнна, ثلاث مرات, кхозза тешал дир цо йоах цу гаьно. ثم رجعت إلى مكانها, тӀаккха ший хиннача моттиге юхаяха, юха дӀаэттар ший хиннача моттиге. Хьал пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тамашийна йолаш я из бакъ пайхамар хилара, тамашийна йола белгалонаш я из. Иштта тамашийна белгало я-кх цу муӀжизатех цу пайхамара, цу заман гучаяьнна хинна йолаш я. Пайхамара шийна тӀа лаьтта йолаш я хурмай гудар. Из пайхамар шийна тӀера Ӏоваьнначул тӀехьагӀа цо узамаш деш из елхаш хилар. Из мишта хиннад аьлча, цхьан дийнахьа, даим пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу гудара тӀа латта-латташ хурмай гудар яр аьнна белгалдаьд Ӏаламнаха. Цу гудара тӀа латташ даим хутбат дешаш хиннад, цхьан дийнахьа пайхамара асхьабаша минбар оттадаьдар пайхамара аьнна. Минбар даьдар цар. Цу минбара тӀа хьатӀаваьнна, хьехам бе волавелар пайхамар, хьехам бе из волавенначул тӀехьагӀа, فحن الجذع, из тхьовра шийна тӀа лаьтта волаш ва из хурмай гудар, узамаш деш, зӀамига бер делхаш санна, иштта елха йолаелар из аьнна йоах. فأتاه, пайхамар ший минбара тӀара Ӏо а ваьнна, цу хурмай гудара дӀатӀаваха, فاحتضنه, хьахьабаь мараелар цо из йоах, хьаьстар цо из йоах, فسكن, тӀаккха сецар из йоах ца елхаш. Ӏаламнаха йоах цунах: لو لم أحتضنه لحن إلى يوم القيامة. Цу дийнахьа пайхамаро из гудар хьаьста хиннайцаре, къемат ди хьадаллалца иштта елха-елхаш латтаргья из, узам беш латтаргья ма яр-кх из. Иззал тамашийна белгалонашца бакъваь, Дала къахетамца вайта пайхамар ва вай вар, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из пайхамар везара наха из гучадоаккхаш, цу пайхамара беркат кхачар дог доахаш, къаьстта вай мехка а, мовлаташ дешаш, из РабиӀул-аввал бутт безбеш ба. Амма бакъда, из РабиӀул-аввал бутт мовлат дийша, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из везар гучадаьккхад аз аьнна цхьа захӀира долаш да, гучахь долаш да хӀамашца кхоачам баь отташ яц саг, бусалба саг. Бусалба сага хьакъ да пайхамар везаш из вале, пайхамаро яхар хьадар, цу пайхамаро амар мел даь дола хӀама лорадар, цу нахьи мел даьча хӀамах гаьнавалар да цун. ХӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. قل, Ӏа дӀаала йоах вай пайхамарга, нахага дӀаала: إن كنتم تحبون الله, АллахӀ дукха везаш шо дале, فاتبعوني, хьайна тӀехьа барзкъа ала цу нахага. Хьайна тӀехьа барзкъа ала. يحببكم الله, АллахӀа дукха дезаргда шо тӀаккха. ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. АллахӀо шун гина къиношта гешт дергда-кх, АллахӀ гешт деш ва-кх, къахетаме ва-кх аьнна дӀаала царга. Тахан Даьла веза вай яхара, пайхамар веза вай яхара, мехта из алара, вай мовлаташ дийшададар аьнна кхоачам болаш из даларе, Ӏаламнаха Дала Къуръан чухьа а, пайхамаро ший хьадисашкахьа а, ший суннатагахьа а белгалдаьдацар вай де дезаш дола хӀамаш, малараш да уж. Пайхамаро мел аьнна долаш дола хӀама лорадар. Пайхамаро нахьи мел даьд, ма хӀама ма делаш, мел аьнна долаш дола хӀама гаьна дулар. Цхьаькха аятагахьа йоах Дала: أستعيذ بالله. وما آتاكم الرسول, элчано шуга хьа мел денна дола хӀама, элчано шуга хьаде аьнна мел долаш дола хӀама, فخذوه, из хӀама хьаэцалаш, из хӀама хьаделаш. وما نهاكم عنه فانتهوا. Элчано шуга нахьи мел даь долаш дола хӀама дита диталаш, йоах вайга. Дала Къуръан чу яхаш да из. «واتقوا الله», АллахӀах кхералаш, йоах, тӀехьара да. «إن الله», АллахӀ, «شديد العقاب», ше яхар ца деш болча наха луш дола Ӏазап чӀоагӀа долаш ва ше. Тахан Даьла везаш вай дале, из Элча везаш вай дале, эггара керттера фуд вайна? Пайхамаро хьабена болаш бола наькъа тӀехьадазар, сунната тӀехьа хилар, суннат лорадеш хилар. Суннат фуд аьнначул тӀехьагӀа, Ӏарбий меттагахьа, лугӀатагахьа, иштта истилахьагахьа оал, Ӏаламнаьха меттагахьа маӀанаш долаш да из. ЛугӀатагахьа, Ӏарбий меттагахьа малагӀа маӀан да цун аьнначул тӀехьагӀа, الطريق, никъ ба из, йоах Ӏаламнаха. سواء كانت محمودة أو مذمومة. Дика могаш бале а, е во могаш бале а, никъ ба из. Из хьабакъдеш да хьадис да, цунгахьа хьадоагӀаш да, Журайр бин Ӏабдуллахь аль-Бажалийчо дувцаш дола хьадис да из, имам Муслима дийца хинна дола. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: «من سن سنة حسنة», ислам дингахьа цхьа хоза хӀама юкъедаьккха вола саг, «فله», цу сага, «أجرها», из хоза хӀама юкъедара, из хӀама хьадара маьл ба цун. «وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة», къематди хьадаллалца кхыча наха из хӀама хьаийца цунгара, кхыча наха из леладеча хана цу наьха маьл эшабалар доацаш, царна хулаш бола, из дика хӀама цу наха хьа мел деча хана царна хулаш бола маьл ба цун аьнна. «ومن سن سنة سيئة», во хӀама юкъедаьккха вола саг ислам дингахьа, во хӀама хьадаь волаш вола саг эггара хьалха, «فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة». Из во хӀама хьадара къа да цун, къематди хьадаллалца кхыча наха из во хӀама хьа мел деча хана царна хулаш долаш дола къина къа да цун, цар къина хӀама эшадалар доацаш. Имам Муслима дийца хьадис да из. Хьал цу хӀамо из суннат яхар никъ хилар хьабелгалду. Амма бакъда Ӏаламнаьха къаваӀидашка а да кхо, Ӏаламнаьха меттагахьа, Ӏаламнахагахьа цар лелаш йола бокъонгахьа маӀан фуд цу суннат яхачун? «هي ما صدر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير مقصود به التشريع واقتداء الناس به لاهتدائهم». Дешаца дале а, е Ӏамалаца дале а, е наха хьадеча хана инкарло ца еш пайхамаро мукъарло даь дита хӀама дале а, из пайхамарагара хьа а денна, пайхамара заман чухь хинна а хинна, пайхамаро хьадеш латташ бӀаргадайна дале а, е хьаде аьнна меттаца хьааьнна дале а, е кхыча наха деча хана мукъарло даь дита дале а, нах цунна тӀехьа барзаш, нах лорадеш из хьа мел доагӀача хана, из пайхамара суннат да, цунна Ӏаламнаха лувш дар из да. Тахан суннат бусалба дингахьа шоллагӀа рукн лоархӀ из. Суннат ахьлой мишта хул вай? Хул, нагахьа санна цу пайхамаро вайга хьа мел аьнна долаш дола хӀама вай лорадеш хуле. Дала из лорадечарех долда вай. Абу ХӀурайрата дувцаш да-кх, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, قال, аьлар аьнна: «كل أمتي يدخلون الجنة». Са масса долаш дола, са уммата мел волаш вола саг ялсмале чугӀоргволаш ва-кх, аьлар пайхамаро, «إلا من أبى», цу уммата хилара юхакхийттар мел вацар аьнна. Цу уммата хилара юхакхийттар мел вацар аьнна. قيل, хаьтта хаьттар пайхамарга тӀаккха: «ومن يأبى يا رسول الله؟» ХӀа Даьла элча, хьа уммата хилара юхакхийттар малув тӀаккха? Юхакхетаргвар малув? قال: «من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى». Шийна мутӀахьа хилар, аьннар пайхамаро. Сона мутӀахьа хинна вола саг, из саг ялсмале гӀоргва, шийна Ӏаса хинна волаш вола саг, из саг ший уммата хилара юхакхийттар ва-кх аьнна. Дала лорадолда вай. Имам Бухаречо дувца хьадис да из. ТӀаккха укх къамаьло вайна хьахайт, тахан пайхамаро хьа мел аьнна долаш дола, амар мел даь долаш дола хӀама вай лораде дезаш хилар. Пайхамаро нахьи мел даь долаш дола хӀамах вай гаьна довла дезаш хилар хьахайт укх къамаьло. Иштта Аби Нажихь ал-Ӏарбаз яхаш хиннав-кх бин Сарият воӀ, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: «وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون». Цхьан дийнахьа пайхамаро хутӀбат дийшар тхона, йоах, хьехам бир тхона, йоах. Цу хьехама бӀаргаш делхаш, дог делхаш моттиг хилар тха. Цигача فقلنا, аьлар оаха: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, كأنها موعظة مودع». Ӏадика ювцаш бола хьехам болча тара ба-кх ер. «فأوصنا», васкет де тхога. Цхьа дика хӀама хьалхадаха тхона, хӀай Даьла элча, васкет де тхона, аьнна. قال, пайхамаро царга даь васкет да-кх, صلى الله عليه وسلم: «أوصيكم بتقوى الله عز وجل», эггара хьалха веза сий долаш волча Даьлах кхералаш, аьнна, васкет ду аз шуга, аьннад пайхамаро. «والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد», ладувгӀалаш, мутӀахьа хилалаш, шоана тӀаоттаваьр лай саг вале а, цо яхаш долча хӀаман тӀехьа мутӀахьа хилалаш, цу хӀаман тӀехьа ладувгӀаш хилалаш, аьнна, цо яхаш долча хӀаман тӀехьа. Из عبد, из тӀаоттаваь саг малув аьннача тӀехьа цигача Ӏаламнаха тайп-тайпара риваяташ хул. бусалба волаш вола, хьона тӀаоттаваь паччахь ва из, аьнна. Е молла волаш вола, ший доазув долаш, эскар долаш, низ болаш вола, паччахь ва из, аьнна. Е Ӏалам нах ба уж. Хьалхаваьнна имам ва из яхаш, иштта тайп-тайпара риваяташ да цига хьакхувлаш. «فإنه من يعش منكم», шух виса волаш вола саг, аьннад пайхамаро ший тӀехьа, «فسيرى اختلافا كثيرا», дуккха ихтилаф долаш дола моттигаш гулдергда-кх цо, нах къовсаме долаш, наха юкъе башхалонаш, нах шоайла къувсаш, дуккха хӀамаш бӀаргагургда цу наха. «فعليكم», цу заман чу дӀакхийча, «بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين». Са суннат лораделаш, аьннад пайхамаро. Ший суннат лораделаш, шийла тӀехьа баьхка бола хулафау рашидин аьнна цӀи яьккха болаш бола халифий, пайхамара асхьабаш ба-кх уж, Даьла раьза хилва царна, ловш дар. Цар хьабена болаш бола никъ лорабелаш. Ший никъ лорабелаш, цу асхьабий никъ лорабелаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «عضوا عليها بالنواجذ». Из сунната тӀехьарча кхаллацани из суннат лацалаш. Из тӀехьарча кхаллацани из суннат лацалаш яхачун маӀан фуд аьннача тӀехьа, иззал чӀоагӀа цу сунната хоттадале, из суннат лорадеш хилалаш. «وإياكم ومحدثات الأمور». Шоана тӀехьа да шоана, наха керта хьакхелла юкъе даьккха дола, шариӀата духьал езаш долаш дола воча хӀама лоралелаш. «فإن كل بدعة ضلالة». ХӀара бидӀат долаш дола хӀама, хӀара шариӀата духьал езаш наха юкъе даьккха долаш дола хӀама тиллар да шоана, аьнна, Абу Давуда, Тирмизечо дийца хьадис да. Хьажал, шариӀата духьал мел езаш дола хӀама. Дала ма де мел аьнна хӀама да-кх из. Пайхамаро ма де мел аьнна хӀама да-кх из, صلى الله عليه وسلم. Тахан дуккхача наха сагӀа даларца, дуккхача наха дика хӀамаш хьадарца къахьег, амма бакъда из къахьегар, из сагӀа далар, из вай дешаш дола мовлаташ пайда хьабаргболаш дац из, нагахьа санна Дала а, пайхамаро а яхаш долча хӀаман тӀехьа вай ца хуле, из хӀама вай лорадеш ца хуле. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول, Далла мутӀахьа хилалаш, Даьла Элчанна мутӀахьа хилалаш, وأولي الأمر منكم, шоаш тӀаоттабаь болаш болча наха мутӀахьа хилалаш. Тхьовра вай аьннача тайпара, уж тӀаоттабаь أولو الأمر منكم яхаш бар цхьаболча Ӏаламнаха дийша нах ба уж, йоах. Цхьаболчар бусалба, хьалхаваьнна волаш бусалба вола паччахь ва из, йоах. Цхьаболчар моллагӀа паччахь ва из, шо дахаш вола моттиге тӀаоттаваь вола, эскар долаш, ший доазув долаш, ший моттиг йолаш ва аьнна, иштта аьнна хьоахадаьд, йоах. Амма бакъда, فإن تنازعتم في شيء, моллагӀа долаш дола цхьа хӀаман тӀехьа шо къовсаме доале, наха юкъе цхьа цатоам бежаб-кх, цхьа къовсам бежаб-кх. Из къовсам баьнначул тӀехьагӀа, из къовсам дӀаайбаргболаш, из дӀабоаккхаргболаш фу де деза? فردوه إلى الله ورسوله. Даьлага, Даьла Элчанга дерзаделаш из, йоах Дала. Даьлага, Даьла Элчанга дерзаделаш из. Вайна юкъе моллагӀа долаш дола, дежа долаш дола хӀама, моллагӀа къовсаме долаш дола хӀама мичахьа дерзаде дезаш да вай? Дала яхача, Даьлага а, цу Даьла Элчанга а, صلى الله عليه وسلم. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Шо Даьлаца, къематденца шо иман дилла дале, Даьлаца иман дилла дале, къематденца иман дилла дале, дикагӀдар а, белха тӀехьалгахьа хозагӀдар а из да-кх шоана, йоах вайга Дала. Нагахьа санна вайна юкъе цхьа къовсаме дежа долаш хӀама дале, шин сага шоашта из дӀа-хьа къоастаде могаш деце, эггара хьалха цар де дезар фуд? Дала а фу йоах хьожаргда вай, пайхамаро а фу йоах хьожаргда вай цу хӀамагахьа, аьнна, صلى الله عليه وسلم, цу хӀаман тӀехьа соцаде деза-кх из. ТӀаккха Далеи пайхамаро яхар хьа а даь, уж сецачул тӀехьагӀа беркат хургда царна, пайхамара сунната хоттабеннараш хургба уж, Дала, АллахӀ дукха везарашта хургба уж. Дала царна юкъе вай долда. Къаьстта пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна белгалдаь долаш дола, хьал вай сунната дохка дезаш дола хӀамаш да-кх, суннат ахьлу сунна вал джамаӀа болча наха лорадеш дола хӀамаш малагӀаш да? Вай къаьстта Дала а яхаш, пайхамаро а яхаш, иштта салафу солихӀинаша яхаш дола хӀама да-кх кабаир долаш дола къинош лоралелаш, доккха долаш дола къинош лоралелаш. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. وإن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه. Оаха шуга нахьи даь долаш дола, оаха ма де аьнна долаш дола, доккхий долаш дола къинош шо лоралой, йоах, نكفر عنكم سيئاتكم. ТӀаккха шун вонаш дӀадоахаргда оаха. وندخلكم مدخلا كريما. Сий долаш йола ялсмале чу а дохийтаргда-кх оаха шо, йоах тӀаккха. Доккхий долаш дола, Дала ма де аьнна долаш дола, кабаир аьнна вай цӀи яьккха дола къинош да-кх уж. Имам Насаичо дувцаш да Абу ХӀурайрата, Аби СаӀида цӀерагӀа, Даьла раьза хилва царна, хьадис. قال, цу шинне аьлар аьнна: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما, цхьан дийнахьа пайхамаро хутӀбат дийшар тхона, فقال, аьлар пайхамаро. «والذي نفسي بيده» ثلاث مرات. Кхозза дув буаш аьлар пайхамаро: сай дегӀ, сай са ший бе долаш вола Даьлах дув буъ аз. ТӀаккха пайхамаро дув ца биача кхоачам бар, цкъа дув биача кхоачам бар, амма кхозза дув бер аьнна доах укхаза. ثم أكب فأكب كل رجل منا يبكي لا ندري على ماذا حلف. ТӀаккха Ӏовашкавахар пайхамар. Тхох хӀара къонах хьавӀашкавахар велхаш, малагӀча хӀаман тӀехьа цу пайхамаро дув буъ ца ховш, иззал кхераш. ثم رفع رأسه في وجهه البشرى. ТӀаккха корта хьалаайбар пайхамаро, цун юхьа тӀа кхаъ бӀаргабайра тхона, кхаъ болаш. فكانت أحب إلينا من حمر النعيم. ЦӀий дошо дарал дукха ма дезар тхона из, аьнна йоах асхьабаша хьал. Абу ХӀурайратеи Абу СаӀида дувцаш дола къамаьл да-кх из. Из цӀий дошо дарал дукха дезар тхона из. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: «ما من عبد يصلي الصلوات الخمس». Цхьа саг ма вац, Дала шийна фарз даь долаш пхи ламаз хьа а деш, «ويصوم رمضان», мархий бетта марха а кхоабаш, «ويخرج الزكاة», Дала шийна дӀадала дезаш дола рузкъа тӀара закат дӀалуш из хилаш, «ويجتنب الكبائر السبع», ворхӀ долаш дола, ворхӀ аьнна белгалдаь, доккхий долаш дола къинойх из лораволча, «إلا فتحت له أبواب الجنة», ялсмален наӀараш хьайийлла, «فقيل له ادخل بسلام», саламаца, моаршалца цу ялсмале дӀачухе аьнна аргдолаш мара ма вац хӀара саг. Хьажал, Дала шоашта фарз даь дола пхи ламаз лорадеш, мархий бутт, фарз мархий бутт лорабеш, нагахьа санна дӀадала дезаш вале, ший закат, фарз долаш дола закат дӀалуш из вале, кабаир долаш дола, доккхий долаш дола къинойх лоралуш из вале. Цу кабаир яхаш дола, Дала а пайхамаро ма де яхаш дола къинойх из лоралуш вале, тӀаккха саламаца, моаршалца ший лайна ялсмале чу чугӀо йиш йолаш ва-кх из саг. Абу ХӀурайрата дувцаш цхьа хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», пайхамаро аьлар аьнна: «اجتنبوا السبع الموبقات», нах хӀалакбеш дола ворхӀ долаш дола къинойх лоралелаш, аьлар аьнна пайхамаро. ВорхӀ къа белгалдаь. «قالوا», хаьттар тӀаккха асхьабаша: «يا رسول الله», хӀай Даьла элча, «وما هن», малагӀа къинош да уж? Уж ворхӀ къа малагӀаш да уж доккхий дараш? «قال», пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «الشرك بالله». Эггара хьалха Даьлаца новкъост тохар да. Даьлаца новкъост тохар. ШоллагӀдар: «والسحر», бозбуунчал дар да. «وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق», бокъо йоацаш, шариӀато ше ве бокъо луш воацаш вола саг вер, маьрша саг вер да кхоалагӀдар. «وأكل الربا», диълагӀдар йоалаяр да, пхелагӀдар «أكل مال اليتيم», бой рузкъаш даар да. «وتولي يوم الزحف», ялхлагӀдар бусалба кераста гӀазот этта цу дийнахьа моастагӀах кхера а ваьнна, цу гӀазот латташ моттигера вадда дӀавахар да саг. «وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات», ворхӀлагӀдар бехк нах боацаш бола, цӀена болаш бола иман дилла кхалнаха доацаш дола хӀама тӀакховлар да, аьлар. Уж ворхӀ къа къаьстта дуккха хьадисашка хьоахадаьд. Хьал уж кабаир долаш къинош. Из санна кхы Ӏаламнаха кабаир къиношта юкъе дуккха кхыдолаш дола къинош а хьоахадаьд цар, уж белгалдаьд цар. Амма бакъда тахан хӀанз хьадисага вай хьоахадеш дола, къаьстта укх хьадисага хьоахадаь долаш да, эггара хьалха хьоахадаьр ширку биллахӀи дар-кх, Даьлаца новкъост тохар, Дала лорадолда вай цох. ШоллагӀдар бозбуунчал дар дар. Из бозбуунчал яхаш дола хӀама, пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ثلاثة», кхо саг ва, «لا يدخلون الجنة», ялсмале чугӀоргвоацаш. «مدمن الخمر», корта бохабеш дола хӀамаш мелаш вола саг, «وقاطع الرحم», гаргало тийда вола саг, «ومصدق بالسحر», сахьир, из бозбуунчал деш вола саг, бакълуш вола саг. Из бакълуш яхачун маӀан фуд аьнначул тӀехьа, «هو من يصدق الساحر فيما يقوله ويدعيه من الاطلاع على الغيب», аьннад Ӏаламнаха шархь деш цун. Из саг ва, из бозбуунчал деш вола саг, хӀама ховш ва со, къайле ховш ва сона яхаш вола саг, из бакълуш вола саг ва из. Из ва, из сихьр ше деш вола саг-м хьатӀавете а, доккха къа деш хилар, цунах цхьаккха тайпа шеко йолаш дац. Амма бакъда из деш ва со, сона къайле ховш ва яхаш вола саг, из бакъваь волаш вола саг кхы меттел ялсмале чугӀоргвац аьннад. Укх юкъе, хьал укх сихьра юкъе хьоахавеш вар, эггара хьалха ер хьадис дувцаш моттиге хьоахавеш вар, корта бохабеш дола хӀамаш мелаш вола саг ва, Дала лорадолда вай цох. Из корта бохабеш дола хӀамаш даьржад вай мехка. Иштта из сихьр даьржад. Из сихьр бахьан долаш дукха наха зенаш детталу, дукха нах цамогаш хулаш, могаш боацаш, из сихьр бахьан долаш дукха зуламаш хьахулаш моттигаш я. Иштта корта бохабеш дола хӀамаш да. Дала ма де аьнна долаш дола хӀама да из. Пайхамаро ма де аьнна долаш дола хӀамаш да из. Корта бохабеш дола хӀамаш бахьан долаш тахан авареш еш дукха нах боабеш латт вайна. Тахан дукха наха цатоам боалаш, зуламаш юкъе даьржад вайна. Духхьал корта бохабар бахьан долаш. Саго кагийча наха юкъе къаьстта чӀоагӀа даьржад уж. Тахан суннат ахьло ва со яхе, Даьла дукха веза сона яхе, пайхамар дукха веза сона яхаш вале, эггара хьалха лораде дезаш дар фуд вай? Пайхамара суннат да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Суннат лорадеш вай хуле, укх хӀамах гаьна доалаш хургда вай. Суннат лораде ма дезза лорадича, Дала яхар де ма дезза вай хьадича, пайхамаро яхар де ма дезза вай хьадеш хилча, ер доккхий долаш дола къинош валлахӀи вай дувца дезаш хургдацар. Веза хинна волча АллахӀо цу доккхий долча къинойх гаьна доахалда вай, лорадолда вай. Веза хинна волча АллахӀо веза ма везза Даьла а, из Даьла Элча а везачарех долда вай. Веза хинна волча АллахӀо лерхӀам бе ма безза цу Даьла Элчан лерхӀам бечарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.